angdung kiti kapathu ponalong Falcon FC pen bongbong FC ang bongsi pathu ponlo bongbong FC atum tiebreaker aron pen isia goal pen chepahai ponlo ni jangkar bianglong keparlo lakha troxy kopili constituency arlo kheroni football pathu aklamalong kidamtang aru ni phai thongkebrai siarni angdung kiti kapathu padukpon bangso football match laki kheroni Rongkangtui risoi jangatum pen patir piponsi aru achekloni phai krep hopen chengponsi kidamtang aru ni phai thongkebrai siarni kheroni football pathu aklamalong angdung kiti pathu ponlo bangso long bongbong FC lapen Falcon FC yang bong pathu ponlo bangso ke pathu ponalong kithek share sar pensi pathu ponlo bangso hut pupu sitami kithek chedai koya jok ECC agolta chipion edetsi tiebreaker aron pensi bongbong FC atum goli sipen chepahai ponlo nong ekerona mailong aluhiaman pen irrigation board chairman Dhon Singh Dera Lamed Amai Tiripi Donmai Phu Ram Singh Phangcho protection ranger Nijang Karbianglong Sikari Inghi social worker Agostin Inghi Kheroni Sports Association secretary Abinaz Be veterinary doctor Mindar Teron lapen kithe kidingatum chetong don si ingsam jin pen mai pichun pon lason si bongbong FC atum ke hayanong e tangkasuri thongkep lapen trophy deng ponlo lapen Falcon FC atum sitame tangkasuri crep ho lapen trophy deng ponlo kipathu ke chengsi pen kijut an kipathu ke thek nai kipathu kangsam nai abangpu long prem dera alanglisi best player anong e chepalong pon lapen best goalkeeper Falcon FC Hanse asang ho chepalong ponlo Rongkangtui riso e jangatum pen Karbianglong atokano kedo riso e jangaphan pachini pon ke sports ke kaikita riso e jangatum pathu pon pulotang te kaching thoramo longpon ji pusi kherang ke thingno ningje pon bongbong FC dan Falcon FC bongbong FC si prize money kon di prize money 30,000 along with trophy lo kan orang satu mane 15,000 along with trophy kan best player best goalkeeper lain trophy do ada prize money Lapukon na tournament muning sida tu bom lang. Ining kita pun lah itu rong sesuai jangan cingrum kapten. Ining isi kapten langsung muning kan langsung pathu pun muning busi. Kadu ko era cingwai pun pan langsung pilih langsung. Aku kita ini dulu pathu cerah dulu. Cuma pilih langsung si mata. Kala kamu tu ini tak dua bom non tak dak itu non. Belak katin tak ibon bom. La le sports ay le doi pro de make sen ko hin ke ni kun ka chini no ko do da la drugs ta ho jat ta ho la at least football ka tu long le sima exam tum le engage mo pare atu de bon physical activity do bom bote drugs ta ho jat ta khai no hin da ni ke so to war la physical activity pare mental strength se do ite to Kheroni pen Mohanteron Karbianglong live